Jug. Ja, kolegica. Bravo, Saša. To specialc. Odlično, petka. Bravo. Skoraj! Torej, trzno mora narediti en počet. Skoraj sem. On je trzno. Ok, gremo. A greš na gor? Do prve pride. Ne. Klip. Prid sam. Klip. Klip. Hop. Duri ostal mora počep narediti. Enega, samo pardon. Torej, mi se prostovoljno ogrevamo, ne? Tiste, ki nas malo zebe. Naredimo kak počep, da se segrejemo telo. Klip. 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 Klop. Opa. Super.